Sohte. Sokosok! Kohdi! Sakama! Iang oh kaselehlie maing ko, and greetings everyone. Met iei elen en Pohnpei V6AH, ansou kiset langadahngehr wehi pokon sang Delanier Net, Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH wia sapwellimen Pohnpei me patoh pahn epwel kaweid en Pohnpei State Government oh Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kadar eh tungoal kair nan AM kilohertz 1449, me kehlailki watt nen, nan FM megahertz 88.3, me kehlailki watt 800, nan V6AH Facebook oh YouTube live feed, oh nan FSMTC Cable TV channel 22. This is the Voice of Pohnpei, V6AH, now resuming its transmission from Delanier Net, Pohnpei, in the Federated States of Micronesia. V6AH is owned by the state of Pohnpei and operated by Pohnpei State Government and Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned AM frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts, FM frequency of 88.3 megahertz with an output power of 800 watts, in V6AH Facebook and YouTube live feeds, and in FSMTC Cable TV Channel 22. Okay, ready? Iang wen menseng kaselehlie. Mwohn ei pahn patohwan nan ei tungoal pwukoa doadoahk en rahnwet, ei tungoal wahu oh kaping pahn lilap Samatail Koht Sises, pwehn kupwure soulap me kin sansal ni ese me kin mour, me kitail kak en kalahkier marain en menseng kapw en rahnwet. Keipweni pohn erekiso pohn Pohnpei, ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Sanahnken ko, ong sapwellimahr Likend, Nahnalek oh Nahnkeniei ko. Ei tungoal wahu tohrohr ong Kepina en wehin Pohnpei, keriau ong Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, oh lapalap akan koaros nan pelien mwomwohdiso, tiahk oh government. Oh I patohwan wahu sapwellimahr tohn wai unsek. Sapwellimamwail sounpapah Stephen Skipwith Johnny, I pahn patohwan pahkihda program nan soutik, oh I patohwan weliandi board, commissioner, management, oh tohndoadoahk en V6AH kan koaros, oh patohwan kousoan tungoal rahnmwahu, oh patohwan luke kupwur akan koaros ong nan broadcast en rahnwet, Niehd, Nopempe 3, pahr en Kauno 2025. E pahn peipeweisang nan mehn kapehse kan en V6AH, AM radio 1449, nan erein awa 16 sang met patohwan kuloak 10 rehn soutik. FM radio 88.3, live feed nan YouTube oh Facebook, nan cable TV channel 22, oh nan V6AH website, v6ah.com, nan erein awa 24. Iang oh ei tungoal elep lepin sapwellime. Kitail pahn tapihkihda sapwellimatail program en ansou kiset, de program en rahnwet, ki sapwellimen Kauno mahsen, e pahn pwilsang nan sapwellimen Kauno pahn kaweid, de sapwellimatail pahn kaweid nan Kadehde Mering, nan Nempe kan, irelaud 13, iretikitik 21 patohwan lel 33. Eri iet me mahsanih: Ohl ako eri keidla palipeng oh dawih sahpwo sang nan kepwtehn en sin ni palier lao lel reho. Limwahn wasahn kot en amat ni palipeng. Re keidla ni palier en sahpwo, oh lel Hebron, wasa me peneinei Ahiman, Sesai oh Talmai, kaukaudeken kodon kangahdaneki mehn Anak ni kousoan ieu. Hebron koukouda sounpar isuh mwohn soangen nan Isip. Irail ahpw lel nan waun Eskol, re ahpw kelehdi wasao rahn tuhke kreip ehu me lemwiliam oh toutou, kahrehda ohl riemen me pil niehda. Re pil wa pwurodo pomegranate kei oh wahn pik kei, wasahn adanekihla waun Eskol, pwehki imwin kreip me mehn Israel ko wahsang wasao. Eri mwurin rahn 40, lipehron ko ahpw pwurodohsang ar dawih sahpwo. Re ahpw pwurodo rehn Moses, Aaron oh pokon en mehn Israel ko ahpw Kades nan sapwtehn en Paran. Re ahpw koasoiaiong ira oh mehn Israel ko duwen dahme re kilang, oh re pil kasalehiong irail wahnsahpw ko me re wahdohsang nan sahpwo. Eri iei koasoi me wiawihong Moses: Se lel nan sahpw me komw ketin kadarkitlahng ie, sahpwo me audaudin oh pwelimwahu, sahpwo me audepen oh pwelimwahu, oh iet ekei wahnsahpw ko. Ahpw towe kan me inenen kehlail oh kahnimw kan me laud oh inenen kelpelimwahu. Se pil kilangada wasao aramas akan me kaukaudeken kodon ko, mehn Amalek kin mihmi ni paliir, mehn It, mehn Sepus, oh mehn Amor kin mihmi ni wasahn nahnahn kan, oh mehn Kenan kin mihmi limwahn sehd Ederienin oh ni keilen pillap Sordan. Kalep eri ola irail en nennenla mwohn Moses. E ahpw nda, Na, kitail mwadang kohla mahweniong oh sapwenikihla sahpwo pwe kitail uhdahn kak en kalowehdi. Ahpw ohl ako me iang ih ahpw ketihtihki, Soh, kitail sohte kak mahweniong tohn sahpw kat, pwe re inenen kehlail sang kitail. Eri e koasoiong mehn Israel ko duwen sahpw me re dawih oh kasawih nan kamp. Re ahpw nda, Wahnsahpw kan nan sahpwo sohte iterohng kamwenge towe kan. Aramas koaros me se kilangada wasa ko inenen reirei, oh se pil kilangada kodon kei wasao me kaukaudeken Anak likamwete kiht me nisiek uwen ar lapalap. Ih met wadawad sapwellimen Kauno mahsen ong kitail rahnwet. Kauno Koht en ketin kapaiada sapwellime mahsen, koasoakoakoalahla nan ehu kupwur akan, pwehn kapwaiada sapwellimatail tungoal en kaweid sang rahnwet oh pahn patohwan. Ansou kiset pahn patohwan lukehiong Pastor Armand Sado ong nan lewelewen patohwan sapwellimatail program en menseng rahnwet. Menseng kaselehlie, Maing Samat Koht Lapalap. Menseng en rahnwet kiht tohn deke Pohnpei wet, tungoalenki kaping mwuledek pwehki sapwellimomwi kalahngan me pil sansalohng kiht menseng en rahnwet. Ni duwen aht pwoson oh kamehlele me sapwellimomwi mahsen mahsanih me sapwellimomwi limpoak kin kapw menseng koaros. Menseng en rahnwet kiht tohn deke wet ahngodo limpoak kapw en menseng en rahnwet oh popohl en nan marain en rahnwet. Kalahngankihong komwi soahng koaros. Koht manaman, I men weliandi kiht oh peki komwi en ketin kamwerehdiong kiht manaman en Ngenomwi Sarawi pohn aht mour. Mehlel pohn moangomoange kan koaros, irail kan me moangomoange government, mehlel national government, president, vice president, state government, governor, lieutenant governor, lelohng local government, I sohte manokehla irail kan me apwahpwalih pelien tiahk, oh moangomoangen mwomwohdiso kan koaros, ahpw mehlel pahpa oh nohno kan koaros, Maing Sahm. I peki Maing Samat Koht Ngenomwi Sarawi en kaweid kiht nan marain en rahnwet, pwe koasoandi kan, pilipil kan en poahsoanda pohn me mehlelo, pwung oh pwung pahrek en idan Maing Samat Koht koasoandi kan koaros. Samat Koht Lapalap, pwukoahn papah sapwellimomwi aramas me pil pahn wiewiawi nan marain en rahnwet, mehlel nan wasahn kaiahn kan, nan wasahn pesines kan, tengetengen weren nansapw pohn ial akan, tengetengen weren nansed, irail kan me pil pahn doadoahk nansed, irail kan me pahn doadoahk nan mwetuwel pohn nahna kan, wasa sohte lipilipil, pwukoa koaros me se pahn papahkihong komwi rahnwet. Sahm, I peki Maing Sahm, komwi en silehsang kiht doadoahk en imwintihtio, silehsang kiht kahpwal akan, pwe nin duwen aht koasoamwohdo rahnwet ni popohl, a sen pil kamwurkihla rahn marain en rahnwet ki popohl. I sohte manokehla peneinei kan me soansued, peneinei kan me pingiping. I taman mehlel Maing Samat Koht Lapalap, irail kan me luhmwuhmw nan tehnpas akan, nan imwowini, irail me likeilapalahr akan, irail kan me tungoalenki anahn tohrohr, seri kan me sohte apwal mwahu. Peki Maing Koht, nin duwen aht pwoson oh kamehlele, me limomwi sohte mwotomwot en sair irail oh apwaliala arail anahn kan koaros Maing Sahm. Komw ketin kupwure irail, pwe nin duwen kiht aht koasoamwohdo marain wet ni popohl, a popohl wet en nehnehiong kiht koaros, pwe kiht koaros en kak ahneki ehu ni aht pil pahn kamwurala marain en rahnwet. Koht manaman, ma mie soahng ehu me anahnepe me I sohte sair, a komwi Koht emen Maing Sahm me diren mahk oh limpoak, I peki pein ihr en ketin apwaliala. Kalahngan en komwi Maing Sahm, ih met me I weliandi kiht tohn deke wet kapwurewohng komwi aht kaping oh aht kasapahl kalahngan. Pweida oh lingan en mehkoaros komwi kelehpw me en sansalki Maing Sahm, ni manaman en mwaren sapwellimomwi Iehros aht Kaun, Sounkomour Sises Krais. Amen. Kalahngan en Pastor Mansodo, pwehki loulou. Maing ko, Block Ministry 6 Luhs pil lel 6 nan sapwellime station en Chuuk State, oh kitail pahn pikohsoi nan mehn kaping sarawi kan. Section 5, lepin yellow 171 en Pohnpei Code 61 me patohwan kosonned lap en wehin Pohnpei, kainapwi de irehdi ihs nan Pohnpei. Mehmen me pahn kadierekda me kauwehla kosonned wet sang ni pein ah tungoal koasoandi en ihs de kapehse misihn de dipwisou keper pahn dipada oh pahn salikihdi uwen ansou sohte reireisang sounpar 5 de pahn pwukoahkihdi pwain uwen tala 500 de kapatapene. 61 Pohnpei Code Section 5-171, reckless burning. Every person who unlawfully and intentionally starts a fire or causes an explosion under the following circumstances shall be guilty of reckless burning, and upon conviction thereof shall be imprisoned for a period not more than 5 years, or fined not more than $5,000, or both such fine and imprisonment. Kaselehlie maing ko, sang rahn pwukat se kin perenki. Oh, se kin esese, nan akachang, akachang, chumbai, chumbai, nan neste, kapweste, kapweste. Nata, nata, kureio. Oh, se kin esese, nan akachang, akachang, chumbai, chumbai, nan neste, kapweste, kapweste. Nata, nata, kureio. To the left, to the right, to the left, to the right. Kaselehlie maing ko, sang rahn pwukat se kin perenki. Oh, se kin esese, nan akachang, akachang, chumbai, chumbai, nan neste, kapweste, kapweste. Nata, nata, kureio. Oh, se kin esese, nan akachang, akachang, chumbai, chumbai, nan neste, kapweste, kapweste. Nata, nata, kureio. Komw mwahngih de patohwan me uhwong kosonned en Pohnpei, 126 en Pohnpei Code, Preservation of the State Geological Resources, aramas emen en kadarala likin Pohnpei, pwehl, takai, pihk oh rahr. Mehmen me kadierekda pahn seldi sohte reireisang sounpar 1 de pwain, sohte tikitik sang tala 500 de kapataira. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division of Police and Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Did you know that it's against the laws of Pohnpei, Title 26 of Pohnpei Code, Preservation of the State Geological Resources, to be transferred to a destination outside of the jurisdictional boundaries of the state of Pohnpei, surface and subsurface stone and rocks, marine sand and corals? Any person found in violation of this chapter of the Pohnpei Code shall be guilty of an offense against the state and shall be imprisoned for a period of time not to exceed 1 year, or fined not less than $50,000, or both such fine and imprisonment. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. Kalahngan en kupwur akan koaros. Maing ko, ketin kompoakepahi sang Radio Pohnpei, Radio V6AH, Pohnpei, pahn kupwur sang Derepek, Kousapw Derepek nan wehin Net. Maing ko, minit 27 pwilalahr kuloak 7 nan sapwellimar station en tuhk sehd, oh kehpen sapahl e patohswei nan program en kamweit. Komw mwahngih me nan Pohnpei rahnwet, aramas akan me kadirekdahr ahneki mwahsen HIV me 18, oh met sansal sang ni koasoi en HIV me wiawiher kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. We don't smoke marijuana in Muskogee. We don't take our trips on LSD. We don't burn our tramp cards down on the main street. We like living right and being free. We don't make a party out of loving. We like holding hands and pitching wood. And we don't let our hair grow long and shaggy like the hippies out in San Francisco do. And I'm proud to be an Okie from Muskogee, place where even squares can have it all. And we still wave our glory down at the courthouse. White lightning's still the biggest thrill of all. Leather boots are still in style for man-made footwear. Beads and Roman sandals won't deceive. Football's still the roughest thing on campus. And the kids, they still respect the college team. Well, I'm proud to be an Okie from Muskogee, place where even squares can have a ball. And we still wave our glory down at the courthouse. White lightning's still the biggest thrill of all. We still wave our glory down at the courthouse in Muskogee, Oklahoma, USA. Wia, wia, wia.